こんにちは、ネストスペースのこうです。突然ですが、皆さんはサラダのドレッシングや料理のアクセントなんかによく利用される市販のレモン果汁がなんとなく使いそびれて気づけば冷蔵庫の中で眠っているってことないですか？今回はそのレモン果汁を使ってもっちり滑らかな極上のレモンシャーベットを作りたいと思います。一度作ってしまえば冷凍保存ができるので長く楽しんでいただけます。では早速作っていきましょう。Well, I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I
don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along.さて、レモンのシャーベットが出来上がりました。ひんやり冷たくて口どけが滑らかです。少しだけゼラチンを加えることでもっちりした食感が加わり、やみつきになる食感に仕上がります。市販のレモン果汁は年間を通していつでも手に入るので、いつでも作れるのが魅力ですね。というわけで、今回は余ったレモン果汁で作る極上のレモンシャーベットの作り方をシェアさせていただきました。この動画を気に入っていただければ、ぜひチャンネル登録といいねボタン、そして通知ボタンも押していただけると嬉しいです。あ、そうそう、ちなみに皆さんのお好きなシャーベットは何ですか？ぜひコメント欄で教えてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。Pulling loaves of bread down from the shelf, and how rare it is that I stay up past 12. In the backyard we are going to start a garden. If that don't sound mighty good, I beg your pardon. 'Cause in my heart I hear you speak, and on my face I feel you breathe next to me, two by land, by air, by sea. And that is how it's supposed to be. Now, and that much I can say. Now, if they don't love us, we don't need them. Let's find our own brand of freedom. If they don't love us, we don't need them. Well, let's find our own brand of freedom. Well, I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. Don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or a faster car now. Don't need a magazine to call me a superstar now. I'm gonna take this little house and make a home, and then I'll never